að verðbólgan á einu ári náði tæpum 20% á einu ári árinu 2008. Samkvæmt allri skilgreiningu á því, þá er þetta óðaverðbólga. Nú, síðan þá, þar sé ástyrjum 2008, hafa skuldir heimilana umfram eignir, þar að segja, netto eignastaða þeirra, hefur versnað 400 milljarða króna, svona hér og bil. Það vill svo til að þetta jafngildir svona nokkurn veginn þeim verðbólum sem að hafa fallið á þessu lán á sama tíma. Eins og hér kom fram á hann, þá voru af þeim sem eru í mestum vandastattir, sem eru þeir sem að keyptu sér húsnæði á mesta þenslutímanum, eru 13.000 heimili. Meðan fjölskyldustærð þessara heimila er líklega eitthvað yfir þrjár manneskjur, þannig að það má leiða til líkur að þetta eru 20.000 einstaklinga sem að heyra undir þennan vanda. Nú, árið 1992-1993 þá gekk Ísland í evrópska efnahagssvæðið. Og í kjölfari á því þá voru innleiddar hér tilskipanir þess um neytendalán, eins og hér hefur verið getið með lögum um neytendalán árið 1993. Samkvæmt þeim, þá kýlir ansi rík upplýsingaskylda á lánveitendum um þær forsendur sem gengið út frá þeirra lán er tekið, meðal þessum lántökukostnað og þetta fyrirbæri sem kallað er árlega hlutfallstala kostnað. Nú, þar sem verðbólgan er alltaf óþekkt fyrirfram, að það voru rúðanlega erfitt að gera ráð fyrir kostnaðinu vegna hennar í árlega hlutfallstala kostnað. Hins vegar, þá er ekki getið fyrirstöðu að það sé þá bara litið á hana alveg svo gert í breytilega vexti sem að þekkjast í flestum löndum innan evrópska efnahagssvæðisins. Og í tilskipunum er útskipt nákvæmlega hvernig eigi að taka á þeim þegar að kostnaður er ekki þekktur fyrir það. Það var einfaldlega að miða við á vaxtaprósentu sem er gildi þegar upplýsingarnar eru veittar. Þannig að ef að vextir í dag eru til dæmis 5%, þá var bara að gera svolítið útfæra greiðsluáætlanina miðað við 5% vexti og sýna er það.